hamjakmani borok rokno ang Kali Puja tai Deepawali ni hambaya pharo narok nai tongna tini Haping TV by Chini Ha TV duita channel ang norok ni channel ni madome ang sakle namu sungmani kai haisi norok no ang belai hambaya pharo norok je ani kaisa Facebook o kaisa fake ID DSP Tripura hanai ani photo thepawoi ani content dong no bo upload khaika hingga upload khai bo ani jese hamjangmani borok ani friends follower dong no bo rang sanhori tongo je ang belai rangni dorkar nango hai hanai bo bono rang sanhori tongka ko omo norok nukhana omo hingga omoni against jara FB khaine rok to saimon bai ke report khaya nang nor report khai di ang tole khaika angani telemora thana ba amona not khaija kai Sonjit Sinha hanai kaisa serai tongo TSR 3 billion TSR ang bai age chakri khaija kai bono ang habaya pharo karon bosiana puila sahoro saramoni ni ID de kai ang sakao to ani idea ulo khale horo khale ang town holo kaisa program attend khai tongoni telemora wo azra kai bono sausa nei de ko rang san hori tongka hanai kai ang jita wansok mani bo atifan ongi mana hanai angku tole a ID na nungtal di boro angke angke wansok aje ana hamnang nei rokke bi yake bo abono fan club rok khuni khulok kana hani wansok ki tongone angke pia bang wansok ki nei ka je chini video mungia kami Susil Kumariang boni bo koyekdin sikanga tiklai fake ID khaiyei rang san hori mane lengka ongai tolai mani apro gabrong beri pudok lalai singabrong muthak lekha kai ani mengoi WhatsApp ong thong Facebook ong thong je kono jaga phano kebo ani mengoi rangsan ka hangke norok taro hodi dorkar nangkai norok ani contact number norok khaidi contact ani contact number norok suinar mano 96126922159 orke WhatsApp botongo angke call bu khaima norok ano je kono somoyo angkai jodi call receive khaima akai norok ano WhatsApp message didi ang WhatsApp porewo ang norok reply nai angkai ang belai hambaya pharo norok no norok ni channel no tai kubun channel lo bang electronic media jara khai tongnai rok jotor ang hambaya pharo borok ni chai tongmung bai o je scam khainai rok asuk kebono bande malia amake norok no belai hambai sir tabuk sak jorale nang bom hai rok step na hare jagi tong abo je o scan khai je nini mungoi fake account kholok mane abono tei nang busu jorate tabuk step na hanna bagai abu khai ang karina nai tongo bono poni je tamhara bono IP location kari woi arpore jeta আইনগত ব্যবস্থা নানানি সাইবার ক্রাইম go rolo abona nani nei jeng already agugi tongo naigra na gaya borok hoyto wachini haniya na patani borok ne abo khub somoboto ngai angtai kaisa sana mosu norok ni hamjagwa manai tabo ano Tripura hoste ebong Fatara hoste ni borok bano tabo sini tongkha ngai borok nukha je ang belai ani friend follower kabangma ngai kuno mote ani mungri boi borok thoge demano abo sai tuki tongo ngai abti yatai kaisa tongo abo ana onek phone khayorka onek borok ni mungoi borok ati khayoi jara kisa borok sinijang nujak famous borok dongni mungni diboi borok ang tere tongka arjen ani rang nangi tongka ang lama kesai tongka rokhnoi rang san horo ke ro helayo bisa salayoi abti ro bisa sajang na ya jodi kono abti sanjang mani tongka angke no direct phone kai singdi hai om hai nini number hai ke rang san hori tongka abo ki nung kebi de san hor angkana abo borok tai thokena ni sujug mai anai angke tai kaisa ke sana musu ang chini para roko to borok saimia borok no call khayo nini bank account number block ongi thanai nini ATM number block ongi thanai nung lottery nangkha nung lottery nangai gari manai ang kaisa code honai akuno nung ano tisar hori angkana nini rang nono rohonai jeng rokhni rohonai borok hai kai nini account block ongnai ATM block ongnai rokhni rohonai apti rong no puituta khaidi apti rong no kai kutugiri di angkai nung jodi no nini aje code rohoka angkai abono hono OTP one time password aborong no jodi nung nai rohok hangkai loge nini be rang tongmani bengo tongmani abtiro bepak borok soklai lang thampanai ambagai nurok lottery nangkha nini price nangkha rokhni sapano nangkai nangthok ani price nung nai tongi hi saidi borok no
Sir, omo je bo scanner kaisa sanam mane. Hingke abule bomo Google Pay na Abo bo branch ni rok. abo bo plus ni abo manai nai abo State Bank ni sujak tongo State Bank ang thanai joramai dongkha State Bank thangi ang manager be salai nai abo ki Google Pay ni da na ki na tam honi ni State Bank ni account abo chengnai nai ka QR code ngai di ngai om hai tai kaisang sara musugo tai kaisa scam kai ongkha para thangai tabo gas line thanai nini jaga jobini kagos di ang norongno je rangman mani amse tai kobang mani dinai norok ano check soiro hodi hne blank check soi khai to parani apti rong ta sujug tari di abar bepak thokai mangsi ngai tai kaisa kai tongo bank account khulogoi bank ATM nanai nini ngai nini sim ka bunanai ngai nono mase 5000 10000 ni khai rohor brok abruk tar hodi fia ba abakai nang jel ma khatinai abo bepa ko scammer je o je nono thokai tanai rok scammer hne brok no brok mangsi abono scam khlaio nini sim line thanai आज nini account of birong rang transfer kainai brok ATM bekari nanai ngai nono kai 4000 5000 ohrano ar ang lubi khangklale norok kai jela ma habnai gabo saklaina musumani ang uskangno ngai tinin dorong channel ni madome ang sujumangkha abang saklai rikha apti dongno parani borok rok सबसे बेसि अंखा बुरि रक ब्रक बखा कलाई 4000 5000 2000 मानाय सप्ताह अंगाकनो आपनो लुबि ब्रक रि दहरो नगे ब्रक ताम खाइबा ओ जे साया दिबा निनि एटीएम ब्लक अंगनाय निनि अकाउंट ब्लक अंगनाय हदि नि पासवर्ड हका आपनो हदि वेरिफिकेशन कोड केवाईसी खायनांनाय रखनै ए आब्रक माखांकाय निनि अकाउंट लांमानि ओ नरंनो आनि नाम्बार रिखा आबो आनि पर्सनल नाम्बार आबो अफिशियल नाम्बार या नरक nangmani kok tong hangkai ano সময় মতো ফোন খাইদি সিয়াবা দিবর জনারকো আসতা খাইদি কারণ जों কিসালে লাগনাই মুসু মাইরক সাওয়া কই হররকো তা খাইদি ইমার্জেন্সি গাंकाय नरक खाइदी কোনো অসুবিধা কই সিয়াবা नों सार बाहाय दं आंनो मुइतमानो आंनि फैन बिग फैन रखनि साना बागेलि दास हर कुथुमारक आनो फोन ता खाइदी